chonde musaupitilile uthenga undu wanu. Ndimafuna ndikambe za mphamvu ya chiyero pamoyo wanu. Tamvetserani Bible likulankhula mawu ku Daniel chapter 1 verse yake ndi number 20. Bible likuti mayeso ena aliwonse amene mfumu inawapatsa inawapeza opambana times 10 komanso kuposa azising'anga ndi owombeza onse anachita bwino m'maphunziro awo. Tamvetserani inali mfumu Nebukadinezara imene inkatenga amuna folo aja Shadrach, Meshach ndi Abednego komanso Daniel, imene idawaona kuti nzeru zawo zimene akubweretsa zikusemphana ndi ufumu wawo. Ndiye chifukwa chongokana kungoti awapatsiretu chilango amapatsa mayeso ndi cholinga choti akalephera pa zimene wali nkunenazo awapezere chifukwa pa moyo wawo. Tamvetserani Bible lunena kuti mayeso ena aliwonse, Daniel chapter 1 verse yake number 28, mayeso ena aliwonse amene mfumuyo idawayesa idapeza osalakwa, idapeza opambana times 10 komanso kuposa azising'anga ndi owombeza onse. Tamvetserani chisisi cha amuna folo amene wachinagona pa chiyero. Okondedwa ukakhala ndi mphamvu ya chiyero pa moyo wako, mayeso ena aliwonse amene angabwere umakhala opambana. Tamvetserani sungaseweretsedwe ngati uli ndi mphamvu ya chiyero moyo wako. Tamvetserani adani athu amatiseweretsa pa moyo wathu, pa usiku wathu, pa tulo tathu, chifukwa choti mphamvu ya chiyero pa ife ndi yoperewera. Tamvetserani adani athu amaseweretsa banja lathu, amaseweretsa business yathu, chifukwa chonena kuti mphamvu ya chiyero mwa ife ndi yoperewera. Tamvetserani sanasewere naye Shadrach, Meshach ndi Abednego mu ng'anjo ya moto, chifukwa chachani mphamvu yawo pa iwo inali yayikulu. Tamvetserani sanasewere naye Daniel mu dzenje la mikango, pakuti pa iyeyo mphamvu ya chiyero inali yopambana. Inu anafuna kusewera nawo amuna atatu ameneyo kuwaponya mu ng'anjo ya moto, koma moto unafikira anthu amene ananyamula Shadrach, Meshach ndi Abednego kumponyera ng'anjo ya moto, koma moto unayatsa iwo, chifukwa chachani mwa iwo munali mphamvu ya chiyero. Sanasewere naye Daniel mu dzenje la mikango. Tamvetserani pa nthawi imene mfumu yena alamula kunena kuti tapitani mukasuzumire mukantulutse Daniel mu dzenje la mikango imene ali kufula. Okondera Bible limanena kuti pomwepo mikango inazuka kuchokera pasi nikawakha anthu amene ankasuzumira akapita wandani, akapita wa Nebukadinezara. Ukakhala nayo mphamvu ya chiyero okondedwa umagonjetsa, ukakhala nayo mphamvu ya chiyero okondedwa umapambana. Okondedwa zindikirani kuti mmoyo uno popanda mphamvu ya chiyero ndi ukadziotche. Anthu ambiri tilibe mphamvu ya chiyero, komanso kawirikawiri timakonda kusewera ndi tchimo. Okondedwa mphamvu ya chiyero imatipangitsa kuti tikhale opambana. Sanasewere naye Shadrach, Meshach ndi Abednego mu ng'anjo ya moto, chifukwa choti pa iwo panali mphamvu ya chiyero. Sanasewere naye Daniel mu dzenje la mikango, chifukwa choti pa iwo panali mphamvu ya chiyero. Pamene mukukonzekera mmoyo uno kuti muyambe nkuyenda mu tsiku la lero, ndimafuna ndipemphere nanu kwina kulikonse kumene mu. Pamene tikulankhula pano wena alibe mphamvu ya chiyero pa moyo wako, ndimafuna ndipemphere nanu wina aliyense kumene ali kuti Yehova ayambe kutsitsa mphamvu ya chiyero pa moyo wako. Pamene mukukhulupirira Khristu Yesu, Yehova akupangeni kukhala oyenda mu chiyero pa moyo wanu. Yehova akupangeni kukhala opewa tchimo pa moyo wanu. Yehova akupangeni kukhala otsogola ndi mphamvu ya chiyero mu dzina la Khristu Yesu wa Nazareti. Pangani like, follow and share kuti uthenga wa Ambuye usamakupwanyeni. Amen.